Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya dia kata tomon. Ulangi, Bu, Pak, nah. Gurutta, aku bere selleng na de nulle bali tauwe macawe itu. Cawe aga, macawe loro. Alhamdulillah. Allazi khalaqa kulla syai'in zawjaini wa khalaqa minha zawjaha. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak dan Ibu yang sempat hadir menyaksikan antara pesta pernikahan saudari kita Nur Hikmah mendapatkan jodohnya Daniar. Engkai pole ri Sinjai. Narimakkuannanaro Bapak dan Ibu, ceddi meni bawa ye lao furu-furu botting matu, siallamperengngi sihukkureng pakkaju sero, naku berupa pasarangi salah sewana ye dua, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu, karena masih ada acara nanti di Soppeng sesudah duhur. Jadi agami melo iparengerangi sesuretta engka tudang bersanding. Paimeng idi engkae tudang makkedawe iyaro Puang Allah Ta'ala napparentangngi riasengnge appabbottingeng. Bettuanna nalorengngi ipabbotting wijatta. Tanranna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ankihul ayama minkum." Pada pabbottingi wijammu, pannikkai, pallebinengengngi ri gongkana monro ale-ale be orowane nalebbi-lebbi panarekko makkunrai. Iyanae tanranna papparengngerang ri Puang Allah Ta'ala. Paimeng Nabitta naparengngerangi tokki. Aga napau? Makkedawe, "Iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu." Baja sangadi, takko engka maneng tuppu-tuppu madeceng adinetta, lettuki madeceng-decengi wijatta, tardawna dinahu, tapojiwi agamana, passempajang lima wettui. Pada-pada sempajanna Daniar, uwita Daniar de nakana tettang sempajang lima wettui. Iye. Udah bego. Itu hadirin sidang jamaah. Memang nasaba iya namaladde nakkattai Nabitta e. Iya ko engka lettuki wijatta, namakessing agamana, makessing sifa'na. Iyanatu. Fazawwijuhu naseng Nabitta. Nasaba idi mato menre asetta. Iya ko pura matu botting, apalagi tama ramalang ko nafelo Puang Allah Ta'ala, dena nagenna 20 essona natama ramalang. Inilah hadirin sidang jamaah. Jaji narimakkuannanaro, iyanahe. Iya ko tama ramalang kan makessing kali makkeda te manettunna anu mo pappuasa ladde siuleng kaleku de gaga natettang iyaro. Pokokna de kana kalah. Ini hadirin yang berbahagia. Yang kedua, manettunna anu mo patta passempajang ladde. Dena gacco kanja yang kali hadirin sidang jamaah. Iya ko mappakkero to. Gangkanna idi menre asetta narimakkuannanaro, iyana maladde yakkattaiwe ko passempajang na pappuasa hadirin sidang jamaah, naparengngerang gurutta hadis almarhum, idi tomatoewe makkunraie dena gaga cokanjai upe-upe'na tauwe, narekko timannasuki esso wenni napassempajang maneng manre nasu nanreta, dena gacco upe'ki. Dena gacco cilakaki narekko mannasuni esso wenni, natanya pappuasa, tanya passempajang manre nasu nanreta. Inilah hadirin sidang jamaah. Bapak dan Ibu, alena sesurta engka tudang bersanding. Enaro narampe Puang Allah Ta'ala ko akorangnge, Daniar. Makkedai Puang Allah Ta'ala ko akorangnge, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum." Jaji, iyatu idi, anritta ro Daniar, makkedawe. Apa na dena nametta natama ramalang. Jaji, biasanna itu, botting paruewe akko ramalangnge, biasa, tikka to anunna. Iye. Biasa makkedai, ini hadirin sidang jamaah nasaba detto nametta, asa nametta mopa, kumopa kurang lebih 20 esso natama ramalang. Engka biasa botting uhadiri, bottinggi iya essoe mattarawe tauwe matu konnimi. Makkedaka loni je maga iwi apa jelas hadirin sidang jamaah asal botting paruna ramalang ais. De utanggung iya. Apa engka metto ya lonna. Makkeda siruntu'na sikebbina. Jaji sijama-jamangnge de gaga natama kamarae de. Jaji, ngerangi anritta Daniar. Ikatu anuna saksina itu. Makkeda magi. Iya ko ramalangngi memang nakamu, narapi Puang Allah Ta'ala, "Uhilla lakum lailatas siyam." Nahallalakengngi Puang Allah Ta'ala ri wenninna Ramalang. Jadi, Daniar, akko wenninna Ramalang, idi bawang na HP-ta na tu. Ekka siaga melo tacas HP-ta. Pokokna, muloki pabbenni paccas. Idi bawang. Magi nahallalakengngi Puang Allah Ta'ala. Paimeng subui, gangkanna subuh diri yang berbahagia, ku to melo na massempajang subuh, cemmeni. Tapi engngerangngi Daniar. Justru itu ada yang dinamakan Suskatim. Artinya Suskatim, ipakursusi ro calon pengantingnge, nasaba magai, de ammana nissengngi niatna cemme junnu'e. Jadi, Daniar, semua niatna cemme junnu'e. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardan lillahi ta'ala. Enaro, iya. Jadi, nappaki cemme junnu. Ena tu ku to melo na massempajang subuh. Jadi itu halal. Tapi ku essona, nigi-nigi tau mallebinengeng jama-jamanna iyaro narekko mattengngangngi mappuasa ku Ramalangngi, essoi, najama hadirin sidang jamaah, tellu sangsina. Nomoro seddi, iyapa naleppe dosana iyaro narekko mappuasai duampuleng sama todong-todong ri monrinna Ramalang. De nawedding makkeda mappuasaki baja, de baja. Harus berturut-turut itu. Makkeda maressa, iya ku male de tulle mappuasa 20 sama todong-todong saliwenna uleng Ramalang, harus kita kumpulkan anak yatim piatu baru kita kasih makan. 60. Kalau bisa, apa, kalau kita tidak bisa, ya, harus kita kumpulkan budak. Artinya ata iyaro 40 nappi pemerdeka. Maressa maneng tu, maressa maneng. Justru itulah jangan coba-coba kalau siangnya kita sedang berpuasa baru kita laksanakan itu. Jadi naro agana sana sangsina hadirin sidang jamaah ri tujunna tau engkae mallebinengeng pegau iyaro jama-jamangngero. Jadi, alena memang, anrita Isana Daniar. Iyatu mabburane makkunraie Daniar. Inilah yang paling disuka Daniar. Ini ada tiga. Itu, iyatu makkunraie napuji ladde'e, ada yang dinamakan PKB. Apa itu PKB? Panjang keras besar. Itu yang paling disuka oleh wanita. Panjang keras besar. Coba, jangan dulu ketawa toh. Ini ada artinya. Ya. Yang dinamakan panjang, artinya panjang itu, biasa kita dengar itu orang tua, panjang kakinya menantunya, anu. Iya, bettuanna ero malampe tu po ajena manittunna anu, bettuanna de pajana tuli jokka, de nakadonro bola tuli jokka saparengngi dalle halala benena. Jaji baja sangadi, Daniar, baja sangadi tau pura botting, iya ko tabuleangengngi beneta dalle, dalle halala. Dalle halala. Aja lalo tacoba-coba panrengeng beneta narekko de nahalala. Nasaba magai. Takhayyaru min nutafikum fa innal irqa dassasum. Iko oroanewe narekko melo ko mabbene, sappai, pile, tangnga, itai, akkutanangngi, makkunrai ko melo matterui sitetti karena magai. Fa innal irqa dassasum, na iya welarengnge mappabbati. Ku ambo'na pakkanre harang, indo'na pakkanre harang, otomatis anakna matu pakkanre harang tu. Inilah yang pertama, hadirin yang berbahagia, nama artinya panjang itu panjang. Keras itu, harus kalau dia bekerja, bekerja keras. De nengka nasengngete, makanya tidak pernah malas. Pak, ada memang laki-laki itu malas. Iyana hadirin yang berbahagia, nacatto riolo te tangke, aga ero, masanna burane kuttuewe, burane kalasi, makanya mage. Ketu naseng to rioloe, padare sade bola, padangka kau-kau pametong rosalo. Iyana he nacala to riolo te tangke. Iyaro isengnge padare sade bola, akku sade bola natonga madare. Iye, depa matu makkeda siaga napegau, silalona massubbe, silalona mabbengku, silalona mangsana madare koro, tappa metto penne, lari si menre bola, nasa manasu ni gemmana, manasu ni da. Mega mi nanrewe daripada napegaui. Iyani yaseng padare sade bola, nacatto riolota. Yang kedua, padangka kau-kau, artinya, makkeda benengnge, makkeda kasoro tongeng na dangkangnge makanja muatu. Tapi iyasengnge padangka kau-kau, angkalungemmi bawang tuli melo nessang, tuli matinro dutu bawang. Nengka bene, nengka anakna melo natanggungi. Itu tanggung jawab kita. Mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut istri kita itu, Daniar. Kita yang tanggung semua. Sudah pindah kewajibannya orang tua 100% kepada kita. Itu sudah pindah, iya, 100%. Letteni tu pidi 100%. Jadi justru itulah, iyana riaseng padangka kau-kau, bettuanna, de'gaga melo napegau, tuli loi matinro dutu, tiloi matinro. Itu. Yang ketiga, naseng to riolota aja mutangkei, iyanaritu, pametong rosalo. Iya, iyasengnge pametong rosalo, de De'ga, pokokna de'gaga tette jama-jamanna, de'ga tette jama-jamanna. Asaleng makanja'ni kue, lari si kuratuhi. Iyaro yaseng pammetoro salo makkeda tauwe. Iye, iya ko maloppo nala tau yase, saloppona nala tau yase, lari si menre koro. Iya ko makkeda te mega nala tau Toddang, lari si Toddang. Iyani yaseng de'gaga tette jama-jamanna. Makanja'ni ko menye kampongnge, halala toni, cedde'mi tapi mabbarakka mua yang kena poleang. Tapi nengkalinga si makkeda te mega ladde ulaweng naruntu te ku Bombana, lari si lelo Bombana. Iye, lari lelo ku Bombana. Gangkanna lettu ku Bombana, timalalo, malalo bawa, de'gaga ulaweng nulle runtu. Sisenneng ke lesu, aga napau tauwe, magaga tu Daniar. Kasiaga ulaweng muruntu, naseng 4 kilo dua kaca. Iye, aya 4 kilo dua kaca, sogina tu ku, ka memang muruntu 4 kilo dua kaca, sedde, 4 kilo alalengeng dua kaca wenu madakaladde. Inilah hadirin sidang jamaah. Jadi itu hadirin sidang jamaah, bettuanna makanja'ni ko kampongnge, aga sinala lari lelau Bombana, bettuanna namu cedde motunri, narekko halala mui. Itulah na pengertiannya besar, ya, apa keras. Tapi kalau besar ini panjang keras besar, artinya besar itu bukan besar apa, besar isi rekeningnya, karena memang banyak uangnya. Selalu bekerja keras, selalu dia tidak mau tinggal di rumah. Ya, begitu. Tuli metoha, tuli makanja, mapatu, matinulu, lokka sappa dalle halala. Ini namanya besar, artinya besar isi rekeningnya dengan besar isi kantongnya, hadirin sidang jamaah. Itulah pengertiannya besar. Jadi, makkonaro, Anrita Nur Hikmah, iya tosi tu bana poji makkunraie, asenna buranewe Nur Hikmah, itu adalah wanita pilkada. Apa artinya pilkada itu? Perempuan itu harus lincah di kamar dan di dapur. Anjay. Iya, pasti itu tidak boleh tidak. Kenapa? Karena memang ada perempuan hanya di kasur lincah tapi tidak lincah di dapur. Ada juga perempuan hanya di dapur lincah tapi tidak lincah di kamar. Inilah hadirin sidang jamaah. Harus itu apa, pilkada. Perempuan itu lincah di kamar dan di dapur. Dan juga jangan jadi perosa. Apa artinya perosa? Perempuan royal dan santai. Iya, royal belanja tapi santai ni. Degaga tuli iyaro bawa bunga-bungana tuli nabolo. Iya. Iya, bunga-bungana ba tuli napiara, ti ma-Facebook mi bawa tuli magasanna ma-posting mi, ma-posting bawang. Degaga najampangi anre lakkenna. Kani lakkenna pole kantoro, kani lakkenna pole mappagguru. Sisenna melo manre natimpa yasena lobo, iya mato baja, iya mato sangadi. Gammi lamba ce mawari, iya mato baja, iya mato sangadi. Inilah hadirin yang berbahagia. Jadi itu harus namanya pilkada, perempuan itu harus lincah di kamar dan di dapur, hadirin saja. Jadi anrena anrita paling terakhir ko alena anrita isana Nur Hikmah, makkedawe itu ri ko to pura bottina matu harus ada perubahan juga. Seddimi tu luserekki, seddimi luserekki, tapi 10 melo ipulakkei. Bettuanna iyaro, seddimi luserekki, 10 melo ipulakkei, aja nengka makkedawe ipasilengeng keluargata siba keluargana lakketa. Harus kita samakan keluarga kita dengan keluarganya suamita. Jangan selalu begitu-begitu ini. Jadi pasti napau kita makkeda lakke benena yanu napakku kita itu. Jadi ini juga jangan selalu membandingkan laki-lakinya dengan laki-laki yang lain. Selalu dia bandingkan laki-lakinya dengan laki-laki yang lain. Artinya, tuli makkeda ero bapakna, "He, benena tauwe asana aro benena te manyameng-nyameng, ipanyameng-nyameng ku lakkenna." Makkeda mage, "Wih, purani penre Mekka taung riolo, menre si umrah yewe, engka si pole umrah yellingeng si foto ulaweng, gangka sekku, foto buroncong. Yellingeng si motoro Mio. Ku bapakna, pada-pada mokko burane, pada-pada mokko mappalo, pada-pada mokko pangka'mu. Pakkutokkaro, aro benena tena panyameng-nyameng. Ih, iko bapakna, sibungata seddi siala, de manakko panyameng-nyameng ka." Makkeda lakkena, manakko panyameng-nyameng, kono petu ni ti anakmu, manakka mana. Inilah hadirin sidang. Jadi makkuanaro alena anrita engka sudah bersanding. Memang paling terakhir, Daniar. Esok lusa sesudah kawin, jangan kikir sama istrinya, nah. Aja tamasekke ku beneta, pakkato tu burane, namu lomi tama WC, naburikan toto dompe'na, mana kemana burane mappakkoro. Ih, liwa me sekkena, ini yasengnge BRI. SBRI, burane rakke di Indonesia. Iya, nasaba magai, no? Kani matu Nur Hikmah melo manre asanna kasi, macinna ladde manre pisang ijo, Ka Daniar macinna ladde na manre pisang ijo kasi, ti makkeda toha Daniar. Nur Hikmah, aja na tirampe pisang ijo, engka ma pisangku demi ga ijona. Iya. Inilah hadirin sidang jamaah. Jadi ruapana rali serta ticawa toje Daniar melo manre pisang ijo benena. Makkeda toi, Katanya cabberu-beru Nur Hikmah melo ti panre pisang ijo. Iya. Makkeda Daniar tega tau kalau lo tanu panre ko pisang ijo matu. Tappa gilingi da, senna Nur Hikmah makkutana ku Kak Daniar, "Kak Daniar, matedde magaje pisang ijo." Inilah hadir saya. Mudah-mudahan kaya alena serta ke tudang sandi, siallamperengngi sipupureng pakkassero, nako berupa pasarang selesaiona. Mari kita baca doa, mudah-mudahan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita laksanakan pada hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah lana